ini adalah suara dari Ojo cepat ini. Bung, suara ini keluar dengan sendirinya setelah tadi buat Facebookan, tiba-tiba suara ini keluar dengan sendirinya dikarenakan nggak tahu juga dengan apa yang terjadi dalam laptop ini. Laptopnya kenter. Apakah penunggu rumah ini sedang mencoba menunjukkan eksistensinya mengganggu ataukah orang-orang di sekitar kita nganggur lu. yang bergesekan menimbulkan suatu energi yang membentuk suara ini Bung. Bung. apa yang terjadi Bung? Suara ini semakin mengeras. Tanggung. Laptopnya jangan dirupiah kowe.